Azul, azul i merra fell-awen, ɛeslama-nwen diɣ ass-agi ɣur-i, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, taqabbal Allahu minna wa minkum, ncallah. Ass-agi ad nexdem, c'est des croquettes n rruz. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tent-xedmeɣ. Dagi di tazwara, ṭṭfeɣ deux cuisses, rniɣ tidmert, xedmeɣ ciṭ ifelfel aberkan, ciṭ n zzit, ciṭ n lemleḥ, ciṭuḥ n lqerfa d asɣar-nni kan, ciṭ n ssmen, ad ten-nerr ad yeqlu yerkulli. D ayagi s giɣ les épices, ifelfel aberkan kan. Ǧǧiɣ-t ad yeqlu. Dagi ṭṭfeɣ tlata lkisan n waman, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n lemleḥ, rniɣ-as lkas n rruz. Akka, ad t-neǧǧ ad yeww de côté. Dagi-nni twalam-iyi-d, rriɣ-t, dagi-nni yeqla mliḥ lpuli-nni, atan d'ailleurs twalam-t yuɣal-d d azeggaɣ. Rniɣ-as ẓrudiya, rniɣ-as azemmur. Dagi-nni tzemrem ad tremplasim azemmur-agi akked ẓrudiya-agi, c'est juste s lḥemmeṣ. Dagi-nni akken i wen-ihwa, yal yiwen ad t-ixdem akken i s-ihwa. Après, dagi-nni, acu i xedmeɣ? Dagi mi yewwa yerkulli, ad d-kkseɣ tidmert-nni kan. Les cuisses-nni ad tt-ǧǧeɣ, tidmert-nni ad tt-id-kkseɣ, ad tt-ẓdeɣ, neɣ ṭṭfet-tt kan akkagi s ifettasen-nwen. Rniɣ-as rruz-nni, rniɣ-as rruz-nni, rniɣ-as, isem-is, tibṣelt, ẓdiɣ-tt diɣ, rniɣ-as ciṭ n lmeɛdnus, rniɣ-as lefrumaj, snat tɣenǧawin n lefrumaj, ciṭuḥ n lemleḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, rniɣ-as tamellalt, rwit-tt yerkulli, mélangit yakk, mélangit-tt akk bien, bien. Dagi-nni, isem-is, acu akkenni bɣiɣ ad d-iniɣ, a Rebbi semmeḥ-iyi. Iruḥ wawal-nni bɣiɣ ad d-iniɣ, wellah, maɛlic, l'essentiel nniɣ-t-id. Dagi-nni xedmeɣ-t yerkulli, walit dagi mi ihwa-yawen xedmet-tent d tiɣezzfanin, mi ihwa-yawen xedmet-tent d timedwrin, akken i wen-ihwa xedmet-tent. Dagi-nni imir tebɛet-iyi-d, dagi-nni xedmeɣ-tent qbel di tmellalt, rriɣ-tent di la farine, après ad s-tt-ɛawdeɣ diɣen takit, bac akken ḥadret, bac akken ur wen-tessent ara zzit, akkagi-nni ay axir, ɛawdeɣ-asent diɣ ad tent-rreɣ di tmellalt-nni, tamellalt yerkulli, mačči d awraɣ-nni kan, tamellalt yerkulli bac kan ad wen-tefti, ad sent-ɛawdeɣ diɣ ad tent-sɛeddiɣ akkagi di la chapelure, dagi-nni qliɣ zzit, atan amek i d-ffɣent, walit amek. Dagi-nni yewwa yakk la sauce-nni n ẓrudiya-nni d uzemmur-nni, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, yeffeɣ-d d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo.